Menuet. J'aime les anciens airs charmants, dit Menuet, les vieilles danses, avec le ralentissement de leur gracieuse cadence. C'était alors très bien porté, et l'on devait connaître, en somme, l'art de faire un parfait jeté, si l'on était bon gentilhomme. Toutes ces chansons d'autrefois ont la même grâce superbe. Les violons et les hautbois perlent une phrase discrète. Pourtant, dans le rythme léger, dans la légère ritournelle, il est comme un cri passager, comme une plainte qui se mêle. Et l'on dirait que l'on entend un écho terrible des choses qui vont, dans le bal éclatant, pâlir ses fronts chargés de roses. Et rêveur, l'on songe au destin d'une de ces folles grand-mères qui froissaient leur chair de satin dans les gavottes éphémères. C'est une marquise, à grand bruit, qui danse un soir chez un ministre. Elle est la reine, cette nuit, mais ses yeux ont un air sinistre. Tout en elle est plaisir, attrait, chacun l'applaudit et l'admire. Elle règne, mais on dirait qu'elle a pleuré, pauvre et témire. C'est que la sorcière en cri dit, par elle aujourd'hui consultée, à la jeune femme a prédit qu'elle mourrait décapitée.